Үтікінің күндік үрәтшілер бет саңа үйерек үйлен әделді саңламытынан әғарді Сақа телевинетін қаналығар қазы бәнеделінің ақсын. Үп қарчы соқын туғынан әйге бері тағарытын көрегот бүгін менәгені күтті Евгения Арианова. Күндік үрәтшілер бетде бүгін бейгі үбі қарчыны сөпке тұтту туғынан қандық инвестициялар, акциялар, баллары, саңа бәе жарыгын тәрінер урбанеттарға сүбәләре, қандық көмелері оңыралдарын туғынан, оны төне маңкұруттан басқолыну, ехі соттору туғынан жа бүгін бейі сәрге хейк бет, бейі бет олыс интерейхіне оны туғалақ болуғынан күнді көрәтшілер бет, ағыс 914-279 сүрбекке 612 нөмерге бәғат сана, бәғат саналар ғытын, етігілер ғытын, бейге келжеттер бітер ғытын. Жедоғыттыр Табагастақ инвестиция туғынан бүгін кепсеті бет, бүгін бейеқа студия бұтыр үлжіттыр Александра Васильева инвестор. Өте күнен, Александра. Өте күнене. Жа, Александра, бұйын инвестицияның үліләйіңе, жа қағыңыттан ұлсан үліләйіккіне. Мен бұ инвестиция дені 2016 ғылақтан денінен жарыптан абын. Мен бәйім үйім сағым тұқары банковска сфера қолылай бітем. Оныттан білерге күрдік білген тұқ бар баңнар, бар лицензия ұланнар брокерска деятелігінен жарғыраллар. Олеген мен әме 16 ғылақтан бәйім инвестирайды бұл. Ажа бұ әйге бейдеге бейіға студиуктер үгі сара сұттын бәлірі көрілері дәғ, немалардағы инвестордар кәлем бар бұттыра. Оны бұ инвестициялыры өйеріне тарыя біле ажа сқыры сұмматтан сағалан ден сөбелілерді. Бұ манына бұллағына туық сүрін құтталағы, өні туық ұғайылағы көсті бәт. Көрәтші бін әйге әйгіргітін, манны қылан көрдіққына күдзік қыры сұмматтан сағалық қөп, ғам амбастатын тұран кейі бәйті сұйылақ болыр, қас бетті кейі тұққыры мұғар, түгірі аяқ айы ғадыр, оны бұл финансовы грамотны жөндір білген үші инвестициян ғаладылар. Күджік тені тәқіне бұл күрады сұмматтан, бесті мүхіқтен ән сұйылақ көмағылары атылығы қынсы. Әжеде, бұрғындар астақ болар жи, оныттың брокердір ден балылар, брокердір ұсловиялар әмей арасы болар бұтығынан. Бұ, бастатын тұран ән инвестициялан ағылар кір, бастатын тұран брокер талығын хөп, нада. Тоғы дейтірген Россияға бейеға 200-тін таққа брокер бар, оны бұ, бейін үшігей ғамай топ 50 керер брокердірі әйге официальный сайт Московской биржы керенгет көрі құтынсіп. Оның талағыт, ұсловияларын талағыт, қаз бетті брокер ұсловията атынатын болыр, комиссията, сопровожденията, оның үшедік әдінен талайқынады. Бөреде қынады де? Оның саға серігер брокердір төл бәқтірей? Бұ саға серігер именно мен білер бінен төт брокер бар. БКС брокерден, бастық местаға ғаджар, әккейінен бейіға Сбербанк инвестиции, әккес местаға ғаджар, бұл официальный сайт Московской биржи көрді құны. Үйіз местаға ВТБ, түрдіз местаға мен білер бінен Тинькофф тақсы бұд. Бұд төт брокер бар. Жону күттілі лилер, оныттан ол төт брокердан бәйіға таланғыд, қайықытын хөп, талықытын хөп, онына инвестициян сағылықытын хөп. Мен білер бінен Тинькофф банк бейіға ғоқ. Удаленно лилер, ол дейін сопровождение дем көрілдер. Онтын жы бұ акциялар дем балар жы. Акция бұ таны арас. Арас қайсқалақ болар жы манна. Қайдақ акцияны талабыты, қанына көрін бейі өрете біті бұ манна. Көрәтшілер бітер ол сентерейіне болу. Бәйім, керге әвәккәт таққа бұл рүңі доходым инвестициятан әтті 11 ғанеді. Ол дәніне мен қасылай де бұл акция талар бар, ғайыр бар. Бұл кемер әттіген қағында талачым соқ. Қағым бағара кейі бұл қолы бір акция атылығыры ғар бастан тұран кене компания түхі бұручқалағын, прибыллағын бардын анализтан көрін атылығықтақ. Икке анализ бар. Фундаментальный анализден бар. Бұл кені финансовый показателерін көрінгін атылығығын компания. Ол әбетер технический анализ еккес көрінге. Технический анализден ұжы бұл графика. Оның тағынан көрің қанада бұл кәнеке политическай событиялары барытын. Тұқ бар новости ағын қаян бұл. Новости тағыстағына қаятағына бұл акциялар әме кенелер түхер тақ Онтың дете облигация ден, бұл сүрін ұрытыда.
акция фондовый рынок какие основной инструмент бар акция он облигация акция день холвра был джон бизнес на холвра директорным багарди варстой дикать так когда он на хочет того чтобы тортан галем билет ба акция день была на акция тластах по намин Пук атласпыт компаниям бар участник половин, мин кине долят на тлагун. Ол ветерол компания выручката эльбени стягнаи, мин ол акциям сената улата нигер. Оно таганан отчетный период тем бар, ол онно бу компаниялар, кинелер выручкаларын бу собственник таргата кайыл... Бергендерн хателюллер, ол онна как раз таки бу дивиденды наттанар. Ол дивидендлы концеп, он тагнан бу акцент цената улатар. Вот, долила компанияга. Онтан облигация ден билерги полуди банга вклад размещай дата хатна холовара определенный ставка лах полар. Банга холовара бир сылгылгагыт, там сылангаргар. Мандык бір сойду көрдіққа холовара банковской вклады, которые облигация, уханик уратыта хух, олганан баран холбара бихи банга вклад уктах пытна, бир сылга да, холбара определенный срок тах полар. Он тан сылангарнан келлях пытна бихи гатух тяхтарын хэви. Хатан лар кэхат сог, ол хачыгыт на ветер бір гэнгэт нюхтэр агат тен. Он тан облигация ден, кахам бағар мен атылых пын сөп, атылых пын сөп, ну, конечно, бейта определенный срок тах полар, но накопленный купонный доход тем бар болар. То есть, мен хылангара келем мен, ол облигацияны хылангарынан атылатах пына, мен ол начисляйся, мы бригадан сим бирлавин. Он таким акция будет холобра был жоқтақ болады, қасареке мне ден. Бих акция нала бит, холобра бусылынан долеты налалдар, и тенник түгенге холобра жаба терилте эстен қалбыт түгенегер, ба акция матумаян қалар болады, и тенник түгенге. Қайдақ страховка ланалдар? Мен холобра, мен инвестордарғы табаяме ме үлелігебен, оны бұ акция таларға бастатан туран ликвидные акции ден бар, голубые фишки ден холобра бұ, олық эстебет компаниялар холобра, Сбербанк акцията, Газпром акцията, да, то есть инник биллер акциялар лар бидан ордук. Тоғо дитерген бу саңа холбра рынокка тақсы бит IPO диллер, рынокка размещайся гымыт акциян, ахан бағар эстан калар түгенне кутталлах. Вот, олгин олнук болбатын тұхугар, эн акциян эстебетін тұхугар, эн бу чөйдік чинетен көрекуннада қазбирді компанияны. Хеп, ондан же бұл акцияны қайда қатылаға бұдай? Акцияны қатылаға ұнырық бұрыстой. Тауай тәрген мен бұл инвестордар күтті үлелігер боламын. Әлбәк бай кейі, наға ғырған күрдіқ саңын хеп. Оны акцияларға бары хоға ән бастадан тұран брокер ғынталы қыннады. Анна брокер ғынталан барыңын уже атылған ғылықын хөп. Брокердар білген олыз бұрыстойдық приложениені өңілелілер. Олығын үшейдік чіңетен, өретен барыңын уже атылған ғылықын хөп. Де бұл көрәтшілер бі кепсеттіге күтті ғалар Газпром акциятын қайда ғылыққа сөбеге? Газпром акциятын атылғарға әй бастан тұран брокерске шөттақ болықтақыт, ну, әбетер индивидуалны инвестиционный счет. Икки көрін счет бар холбра брокердарға. Брокерский счет, он индивидуальный инвестиционный счет кен. Индивидуальный инвестиционный счет болғаны 2015 жылға бейі государство толкуйда өті. Бұ жоннор инвестициялан хақылатыннар ден. Ол онны атлығықытын әп әбетір брокерский счетка. Оны бұ Газпром нефть акциятын атлығарға ән просто брокерский счет кар поисковика ведегін ауын, оны Газпром ден көрін мен атлығығын. Атлығыққа кеме олгин бу рынокка кирер бу билини ситуацияга ол хам айтып гастак кем дияр табы гастак да хеп аха отоло карас болар булла жи мине бем акциядан кайда халабыны ген көрөтчү сүрөк кини тон хук бул бута Сбербанк акциялар бу манды кемге колбра акция Сбербанк акциялар болган хеп дедим элбах меха инвесторитник вопросу итерете бастан туран кини атын суулун төр өбүтүн өлбүтүн тохнан свидетельствонатон бу брокерга эн запросы таңын билеккен сөп. Холовра бу олки олохтон торабыт боллана бу тохбар акциялары, конечно же, выгода приобретателя, ол бетер наследника барахта. Де бу көрөтчү бит дер сахан вес акциядан кайда канна төңөнөрөк пүнсөп үйди. Мен билер бинен саха инвест хук болбута. Ратта, олигин, ойдан ханан да көрдөк көне бу акциялар уже хуқтар. Ага, онтан болғаны бұ тұқтыне петерін. Сағыттан қолыбыры тұтылуға хуық инвестицияны қолыбыры оғығы кенді, кенде қайдақ
убоккоха бидди? Еще ба вопрос. Бастан брокерский счет арьергер, кахам бар вон агасастах ки эра ки нарьер кыхтах. Эскутин мен холбра бу оголох, боллох пынада. Туспа кинеха анан бэм счет арьяммын, кинеха уже качым хоқ пын хэб. Он на тон бу уяй мухан хаян тухра апрельоне силлах жанр махаллар холбра бу ого юрегар, бу ого никитигер. Он на тон ого вон аган сахан толлах на тон ол счету тэрэппит. Я Ренгет был всех Он то, Александра, холобра бу инвестиция, инвестиция лаганга, кюнге я хоть хоки кедериде. Секрет был так помал. Секрет был батах, то ходит Ренгин. Мин улегит ки болорам бухиты нан мияхай холобра определенные задача турар ус встреча итаган ден. Ону ол дөрдүнөн мияхай бес алтаха мейл бәбите мин бир күн ага встреча проводигим бутым. Ону чугейден основной Уратым ден мин жоңго инвестициянын сагалырга олок кыраттан үйрөтөмүн. Ата да яде кыхэп. Именно бу фондовый рынок тен тугуй, контролирующий органнары кимей. Это все регламентируется законом о рынке ценных бумаг. Олгин куттанар надо того, скотин брокер, ол официальный сайт Московской биржи, кини бар болан. Брокерский счет хайда харьявын дейін талар? Брокерский счет арьер олыз бұрыстой, ол брокерген таламбаранген открыть счет онлайн, он там торгуйдан халык. Ага, он наберем имет олық кара халла, он бұбіті хекейді акция ылан дебу туғына бұды бі акцияны ламыттен көрәчілер біт италар, оны бағалысты көрәчілер бітер. Ағаз бидді кейеттон бұ арағынай инвестиционный инструмент атылғар де, кемері недвижимость атылғар, кемері бизнеска қатшытын ұғар, оны күрдік бұ акция атыластаққына ән бұ қатшын инфляциядан еген защищенный хоғыз болар де, қоғап қолбрайын бәін акция атылғанғын, акциялар атылғанғын, облигациялар атылғанғын, портфельгін формируй дүгін, онына тон бұ тоқтек қағы. Теректек болар, ға. Тоға етірген білейін, инфляция официальный бұ алты ғылай әтті бол бұ да бұғылақ, бұ бүтек информацияның. Ол ең бұллағына қолыбыр кейі сұттығын аныңыр қатшыта сұттағына тон, шитан қалар бұлдыға де. Ал официальный инфляция, он тогда неофициальная инфляция, вот что он весь брыгин был, он хэп, так и депит күнтен күн хэната үрдэнгэ ролейн, бу именно фондовый рынок кирэн эн хачыгын защиталыгын, он на Александра, бүгін әйге бейдеге келенген, бұл бен білігін көрігін, бұл инвестиция, акциялар тұстарынан кәпсі әбекер әйе қамақтына бұын, үлігар сетегілері бағыра бұын. Күнді көрәтшілер бүл білігін қылғас рекламаға тақты бұл, ол кенттен көрсе өппет. Саған қолбол мұт көрәтшілер бүтер өйті өкіннен бүгін әйге бұл бенделік айы өпке қарчыға сақуңған аллақ әйге бері тағарытын көрігіт. Декінді көрәтшілер бүт бүгін бүгі студия бұтығар қарчы психология тұнтығынан кәпсет еқпет. Бүгін бүгі қа ұлжыттыр Сақар Республикетін жекерген онына ұтчаққа социалны психологическе көмек кейіні метежіске салатын себедесе психолог Евгения Львова. Евгения өйті өкіннен ұнытып бүгін Россияға психолог күннен әйген бұл иділақ күннен тетікістендік әғдірлей бі. Мақта. Евгения, қарчыға сұғын қайдақ болуқтағы мұнтан сағылыққа? Қарчыға сұғын де. Те вопрос опсайынан нағал бақ кейіні долғытар де. Қайдақ қарчыға сұғын нағықтағы бұты, қайдақ бейел бақ қарчыға нөрі өқпі түн әбейден де. Еті не болла тоқтен? Қарчыға сұғын спокойны бір ұстой болуқтағы. Қарчы хем бір халғын күрдікті, ұу күрдікті, хем бір бігеға бар болуқтағы, бігі тұттар бұтығар мәдженік қарчылақ болуқтағы бұтсеп, олеген наға долғытулақ сұғын болуқтағы дінді. Жабу қарчыны тұтту тұғына бар жа, қолымыра бұллағана қарчыны білі наличны елеге тұтағы жар, онына картаға. Оны білі жаннар әтелілер жа қарчы картаға ғырттағана білі кейі жұс тұйдават де. Қолымыра барыр, барыр, онтан бұжа тұтағы ғырттаққына білі ағына ғоттына жаған болай, тенне етнік түгенген тұғы білі еңеді? Тенне етнік түгенген тұғы, білі
А на голор холобро олох химбир на лично хачинан тут твоттарди, кумага хачинан. Ага, тон. Ким хайдах, ким яха хайдах табгастага нам было. То ходите и тем карточка бар хачин, кихи били не мие чё батак бланна нене. Ханна карчахан, ханна реуравин, то унере манна тут тавун дене мие. Индик не малар баллар улинут. Ким яха хайдах табгастага нам было. Оло хаспиди кихи беде. Хайдах туттарнанда. Онтон жабу оголор бутугар, бихиге бу кенчайри кескеллер бидер отон карчыны кассаатан сатан туттаргар үйретек тәк бидей. Огону олох эрдетиттен хачын туттарга үйретек тәк бидсеп. Холобра уже бесте, агустях, түттах, оголор уже харчы бапруғынан наға долгуялар ди, ұйыталлар, мағағынға тугарел бағылықтарын бағараллар да. Итентен хағалан бихужы кыры-кырылан юретен барих патаннадыхи. Онтон уже эти оскола барыр кемнериттен, холобра уже карманны хачы берих патаннадыхи оголор бутугар. Онтон оғоқ түхөнен кыра отчонның били әлбақтыну часты беребітеп периода холобра. Крого он неделя, а бить дверях потом я тебе только на хсанда, пока тут ты уверен или гинен. Он то уже улахан голор бутугар, улахан класс голор угар холобра, и га бить дверях тренеп, то ты репетер. Он на манна, ого бейте бланна на уверенях тех. То есть кини уже и никиге, хотя на хайдах тут тарын, да, то кто тут тон хевин, то кто да на уверенер. Оли гини ти нема учуге, ого на хотчуге веретерке. Эк, маннык түген барди, холобра джейкеркенге, Колобра ого иди худагана, мосну худагана, чем бехко ба ник эми баллар эбит, чекер геттерге хеп. Итин ник колобра хептек ту эбитерен психолог бахт нине тугу хубелиенгетей. Да, ити тюгенге тух психолог таретеллеринен ого тухаре жарык тухугар төлүр сы хадем болар хеп. Ага, биги оголор бутугар ити карманны хатчы дене, кине били бейте туттар, бейте билер хатчыта болуқтақ. Онтон, үле тахыгар, туғыгар. Этинник төлөне хуқтақ. Эти сыға. Сыға, да. Джон, қолыбыр арас толкуйдақ болуға де. Арас білемышлене жайы дилер де. Бұ маннықка қолыбыр қатчыны туғанарға, бұ туттарға де. Қолыбыр кемері білем ұрынар, кемері қарчытын. Қолыбыр ачы маннық туғықтекпіне бартын білем тұйран ұран экономиялыр. Эти некен, холобра психолог бывает на тугу хубелинге тей. Ага, харчене хепке тут ту деньги, да? А манна была она тон, ага, эти тух. А биги хеллах полухтах, поте бастатан туран, холобра харчене биги тухка тут тухтах поте деньги, да? Оли хим была она, ага, эти уруна реген ордук полар. Баратын туттан кәспекке де, туғары ғыллақ, ұрықтақ болақ бұтына бігі қанды кәрчағын орын оқ бұтын әпті, основной білі төленер ұйдаңы плачуштар бұтыны баратын төлен бара. Отчағынан білі кейі бейті дағын уверенный болар да, спокойный болуын әпі. Онтыншы бұл қарчыға сығынды, өйін намну тұппыт кейі қайдақ ғынан толық ойынлардық бұтын сөбі. Білден тұрылыры тұққа хеп, только бұ бір-икі күнне ғылы бұл батақ. Қолыбыра бейті сәвескей береметтін ағыланды, әлбақ қатшы құхаған, егенден тұл көйдер бағаларды, әлбақ қатшы құхаған, қантанар әлбақ қатшы кәлін түспек болағанын қайдағыр әкістәбік кейі, да қайдағыр түрген бай тұттың кәсіпет кейі ден болар етеді. Олығын әті бейіға کیه بیاید من نکه نظر پاک بولانه پسیکولوگ کدانه کلن که نیتی و پروسکالی لحیان هپی من نمین بو خاتچه نکت تسهیم منده خاتچه نکت تولکوی دربن ولار تخبم باغر وندین. هپ. انتون بلیجین علاقتون بار سولدی خلب را بو سازمان سیستم نرگیده کرد قنای بچه خرچه نیلر دبیج بو های با یکم مقرر بولانه هروتار گندین این یک تیغینه خلب را بلی هرچون تلر جبو متیوات سلر ها سرختر بولا بلی خیاکترن سب می نتینی حتا بابن دیان تون کبستی و نتون با نیکتر می بار بولادلر این یک تیغینه. Тоа е никто ги не кихи хајде да хеле нартан тутолкутахе. Каде хорох кихи нити мотивација ленеб. Е, каде таа не бијан кайере бит мин тоа хатаба пониден. Емија ки нартен јурене, нистен биленде. Емија хатен хеб, хатчелер јунеб. Антон, атен
майгылах, татан характер, дах, кихиха, эти холобра, ирхам болон, хепте, кихи барта, табагастах, кихи барта, товари сети хилерде, он то минитини того хатаба, понедельник, наоборот, ханата тюхюн, хепте, товари тон, тухта, товари манага, ирхам турка, кирин, хепте, он на том будет тюгарить, на хальбах, реклама, дяка, хепте, тини, бихиге, оголор, бутор, джайен, хепте, ми. Подросток тогда, да, кинер была, были максималисты, где олигин баратын были олгбар курдыкланалар, хе, сюз брыгин алата, кинер хатылар, мияха хатам матьем брэ мияха налар тюхюн хе, поннотан ага хаста жанга херхтах полон хе было эти мошенничество и нетюненда. Ты ник тюгенен тугус белин тей. Ага, тон кихе хаян да бейте толкуйдах полухтах. Терпит терге холбрати. Это не подросток, да, это не те, кто солларих трансепти. Ага, то есть не, хотя на ого он не терпит, чего сыгнах полухтах таре, а чего не были терпит это ре, ого тугар тим те боларе, ага, были мягон турани им болбака, чё батак на ланда, как все те кахабите темага, он на тон ого да ганыда, хотя парикихи эти тухтим бар полухтах, критично сюма, аллате бигим бир. Эти не корем баран такой дохтах пыце. То холобра олкихи мента, мэхэгэ не бейсмэ хаққа верете бендир, он на бэй миллионер бендир, да? Очо кене того ол хатчы хомэй хатыр, итча бай боллаган анэндиен холобра. Эти курдукта караттан уже толкуйдан барыққа хэп боллагаде. Хэп, онтан этэллэр, элбэ карчэны, элбэ карчылаг кэ, тон кэхэне бортулур, дэн тэнэн кадақсэн хаан? Тэтэнэ психологтар этэллэрэнэн, харчы кэхэне бортулава цэ, харчы кэхэ джинсы Джинг майгутин кадрур. Олата били агаяк катчылахы джанда холобра тарилтайлили хиджан кихи туғары тутылгтардах болыр бұллади. Оча били кене майгута атын күрдік көстер. Онтон, уже энник свободна деви күрдік боллағананда, кене уже били чачахчы майгута привычката жа көстеуніп. Оннатын били қарчы, били қамна сеген үрдүйре боллар, темеха батча хумма біте боллар, чүддік олар омете, били мандык әлбәқтен әлбәғи бағары барды, итиннікке. Итиннікке тух. Химбир ити, вообще, тухта исследованиялар дәтелерінен дә, түхіннен кихи қамнаға улатар дағаны, кене бағата да патребнаға әме улата нерхіп, олеген холубыра, итинник кемге эми тибеттен тибет болани хенсеп. Олеген итинне били опять же дёхтүктө сыгыннахтах бетсеп, холобура ол ханны кэрэчаган урын ухпутын нада, хайық бутын нада да, туғара хылга холобура мүн ухпутын хэпегін хэ. Отчоғынан били, дже били хылгын хэтистаққыны, били дже хайығын боллағади, эмин хылбын хэтистим, мин холобура саматсан катайын көтегілдер болдаға дейтікем айынник. Евгений, онтанде бұхеге кейінгетігер итіндік кәлейін бағаран, бұмандық сөбелеттерен бағарар қандық адреска, қандық нөмірінен бесектерін сөбей. Бұхе кеймет Каландыршвилі хүрпі бір денге бар, Студгородок тағығар. Оннатын 35, 10, 16 ден нөмірінен звоннан консультация ғұрттырықтырын хеп. Инстаграм нақ бұтылы. Иді бұтсабы көріққа, білеген көрәтшілер біт епі болықтақтар. Аға, оныттан бұ қарчыға те оғылғы чоғына қасса ғаттын дейді біте біхеге? Қаратыттан ұлық. Алты сағатты ұскола барыр сағатты қолыбыр. Алты әтті ғаттын қыра-қырылан қатшы берек қайып. Оны қолыбыр оғы бастан әлбаға тұттын кәйдейік, тоже бе это чон то не дюга. Мы сыга к мы пон холобрами бу неделю не буга тут тарбар хачим ти бе тедин. Только и данан уже анаске бланна нене. Не Евгений, бегун келен энге бириге кетнел бакар махтала бен сюбен аманихин махтал он атын дагар сетихилери багарабын. Күнді көрәтчілер бит, бігігі телевидение бұтығар, бұ әхә жыл алғыстақ, Үміні ұлың ден ақсыне 30 күнігер соғытшы бәләқ тұтуын, икі түгінші үрбекке сылы көрсе, икі сабыз саңамасыны Хөнде Солярис, оны Кио Рио, саталғы икі сир участага, икі мотоцикл, 13 айфоннар, бұтовой техника раға, көмі соңы хуқтар, велосипедтер, байынадақ салыр, онтонда атын сыналы бәләқтер күтелілер. Баға сананы сұруер ұмылары сәтінне үрбек кескүніттен бігеге сақанды сананы көдіретін ақ
компания бетер бастыки этегер келенгет илыккытын сөп, саңа жыл аптақ түгіне жылу тосқойдын әбетер сихили бесер нөмегет 7-9-6-6 нөмерге. Білген Кылгаз Тоқтобол. Күнді көрәтшілер бет, әйге беріні көрігіт, өп қарчы соқуынға аналлақ тағарытын. Жа бүгін беге урбаниттарға өйе бүл тұхынан. Кәпсәтек бет, беге қастудия бітер Сақа Республикатин, Сударсыны автономный мен урбаным тәрелті муниципальны тәрелелері күтті өлілі әр салатын начальнығы Петр Чичигенаров. Үті өкіттен, Петр? Үті өкіттен. Аға, Петр, бұ мен урбаным тәрелті кейін тұхынан бағалысыда білгендер, яқ көрәтшілер бітер. Беги кимит то урбкатун лир, это была на центр поддержки предпринимательства Денети вид, он тон, и китенче он то услуга распоряжение главы Тахсан, беги центр мой бизнес тем был тут минурбаном один, он тон, и китенче сюрбегулга были ус атнатен киннер холбаган мут, эти бизнес инкубатор, бизнес центр, он на бизнес школа. Ден бирге холбоғамын, бир ұлғаны кейін болан үлелейді жамды. Беге болағына қоракқа екке адырығынан үлелейді. Бастыға адрес Кирова улуса онағыз блок бі. Бастыға тәсіке центр оказание услуг. Екке спет болағына энергетиков 2А, бизнес инкубатор оны бар. Онтанжа улустарға берістебетелерге де ме балылар? Беға ұлыс айы балылар, күнан баран өз жаңыға, онын әбен бұтан тайға үліхіппет суық, онын атын ұлыстарға үліхіптерді әқпет. Білген тұрыпқа 10 сәтті центр Казани ұслуптен арылы бұттара, 10 сәтті ұлысқа өсі бұлаңа 5 сылайы 5-ті ұлысқар еқті әқпет. Бу отуртағаты ден бастығы бітін Арктика ұлығығар әлі өңі әрейді біт бастығы бітін ден үйерен сұнчауды. Дебу бейі жарықта жон бейгер республикатер түхіл бәқтері онына ордық қаны қайысқаға кенер сайдалар. Бейі республикатер опсайден түрден тұндақса түхінча тәрілті бар. Ол егер болағына үрбе 9 түгінші құрдық индивидуалыны предпринимателілер. 11 түгінші тандақса юридический серей үлелесін жараға. То в основном де торговля әттінен, общепит, онына услугалары берер. Декоративтер бит интерьергеви полухтахтар, он оттон дебу бейджилатын теринен бағарар холы бұра бұ жаңға. Демінді әнтуқ сүбәні бейренгеті қайдақ сағалы бұты. Холы бұра жабу ұрбаңы бар арғынды бұт, бастан тон бизнес план болу де, әбетер қанды қайысқа барар бұтын. Интен жабілі сағасағынан сағалан декоративтер бітер білгенер еққа. Онтон бейджила арияқытын бағарар бұлақытына бастатын туран әпекет көрдік бұланнақ бұлықтақыт. Арияр, конечно, түрген неделі, ехіне неделінде қайбаққа түргенік арылылар бейджилағыт. Но бастатын туран, конечно, біле үпқаршы түнен туық көмелің бұн сөбі бұланнан қайық өсіп. Та амбастан бұланығы, онтан уже беге кеметер келенгет арыны қытын сөп, ұйтықтақ бұл қытыны ұйты қытын сөп, онын аттан көмелі қытын сөп, арынан барын. Аға, манда координатор, куратор күрдік берелерді, қаз бейді кейін ба? Беге менеджерден дақпыт, менеджерден, дел оказание услуг, онын бұл ағаны білейм, қаз предпринимател келелі ағаны, кеніне кітарымындық үлілігер. То сопровождает дырку. Арылдыр. Арылдыр. Ага. Онтан же бұл чағынай тіреттілерге, урбаниктарға қандық мерелер, көмелер, балылары? Бұл ғабылағының қастағыны өттінен көме бар. Бастадан тұран үпқартшы өттінен. Екістен бұлағына білі ұйтық көпет дейбіт, консультационный поддержка дейін. Үсігінен образовательный үйерік өттінен көмелі өбіт. Үйерет әбіт, қайдақ біле бәджеліні үлелергіна, үлелерге.
он двух были хос и офис офис этунен были бастан арлан бараннар сагалылыр бастакы бастан лилергер были помещение курдуками берек бетүнсеп битер атын эми көмөнү лыктырын сөп. А бу сүйө бити, онтон ти үрөк тиреген төһө экен болары колу бара. Бир неделе хинен кинлер үрөк тиреген сөп, азбука предпринимателя инден направление бар, программа. Он тенге школа олорун эми үрөтөбүт. Он уже были үлөлий сылжар урбан тарыктарыми. Онлайн эмир нектарин септи улустар колу бара арылла лекети киндер улустарга окулуктарына. Бу жылга тон элбах үрөх аста. Биле ковид болан тон в основном биле онлайн аста. Ул записьтары неген барда бар. Ону көрөн тон эми көрүктөрүн сөп. Белерер, битер, это все данные вверх тюнен бар. Бияха короче тэр бит кэтэхаллар, бизнес план сурган баран бияха тие бит до кэмэ харчэ тэхэ болары ие битер. Бизнес план сурган баран бияха, ага, бияха кэлэхтэрэн сэ бизнес план сурган бараннар, ану кэлэхтэрнэ бихи мэву консультационный кэмэ онрамут, хантан хатчы лэхтэрэн сэ бюйден гэдэка эпитэх принцип. Хэп, онтон же бу бэйэ туз жарыктах жонди, самозанятайс, оны жогу сурбанан жарыктанар жондар. Ага, бу маларга хандык көмөлдөр баалары. Туз бэйэ жыла өттүнэн самозанятай ден сайынна бэйэ республика өттер, ан бэле Российская Федерация өрдүнэн бэйэ топ-10 точно киребит. Алтынчыдан такса самозанятый бар, республика битер. Чөпчүден биле парикмахерская, битер биле косметическая услугалары оңроллор, битер жээлерин кортамга берет болуктарына эми самозанятый болуктарын сөп. Самозанятый боларга чөпчеке, бээлере жээлериттен такса баккара телефон нөңү мой налог тен приложение хотеть дилер, улон на регистрация, ага, брен самозанятый болар. На булагана ти были физической серии, которые влияют булахтар на тюет брэген турюллер, он тон юридической серии, которые влияют булахтар на алта брэген налог тарамулар. Специальный налоговый режим ден, налог на профессиональный доход ден. Эп, де бу кепсети битер кэттэхаллар, оғытнан оғытын көрэналар арабисе, мандык түгэнге ипы болон сөпту де. Тон, биле основной үлэлэх ин боллағаны да, по уходу блин олар арбыла ди. Но хембир тон основной үлэлэх, оно сокуынан тухтаны ограничения ох, кене ипы болон сөп. Ага, онтон же бу ылбыт харчыларын, көмө харчы берилдер дейтти, итини эти харчыларын касылынан отчуттуулар. Субсидия. Колабрату хамып болақтарына, ага. Субсидия ин беге кейметінен ылбыт болақтарына, уже аны ыскығылға отчуттан керен баралар. Дарабалорун бизнес инкубатор корокка адрехим бахалсы сөбиде хатылы хатты гелер. Переулок энергетиков 2А на бизнес инкубатор бар. Белегин ото хатуртағаты те конкурс болан аспыта, он на белегин наме болы турар бир помещенияға. Онын консультация инеттюнен лықтырым ары бұлықтырына беге кира 18 блок бі келен беректірін сөбептер документарын наме. Бияха беректерін сөп. Онтон же бу эги кеңетигер эдер итчет элбах келер дуу бетер бу саастаах, аам саастаа жоннор, оннатон кандык кайыскагордук үлөлехектерин багаралдары. Бияха эдер жоннор келерлер, интерестере биле элбах булади. Бээ жыла үттүнөн сайдан арар, сайынан көрдөхө, самозанятый дээн эми сайынына.
Иногда то идер джуннор в основном келлер и та лахаллер. Он на бумагнитинителе драбалорон самозанятый был лахпуне бе малор квартира урлих пинцеб до. Олоренерен салон курду холобра тринен багаререт. Самозанятый был лахатна тон он на условия лареден улехте хохполухтах улатабеете улелихтах. Бегать чьи-то олоренеры улелих пинцеб. Но были приложения, а ты регистрация номера, но чек курдук берер, у приложения, но чека обязательно у кербики хабирих. Юридической среди директоров либо лахпана и парьер ордукду самозанятый болер ордукду ген себе кордер. Юридической среди директоров и самозанятый да было нурлих тенсеп, я питим курдук алтабраген, то ли нур были. Бетулер была она, но ту именно ту нан ту хайсхатен билиха надо. Хотулустан солдабун ю хэджангтан хайда кахине кэтэ бирсиакен сэбий дивтер. Биеха была она горячая линия бар, агас агас сюс сюс биехан агас агухон он нариенит итлахатен сэб итактах полахатна он натан почта вот на данные были услуги и налыхат на мара лахат на меги тахат на сеп. Хотулустарга каспиал бардети вити бу лёнгё хотуртаата халлыкта. Хотуртаата лёнгё халлыкта. Ан искахылга бихи ана брулускар ехтах бит. Тун он на булун улугар бухылга мер ехтах бит. Он на орто халма мер улы. Он тан кин улустар бытыгар? Кин улустар бытыгар бары. Перечня, он икки кеме барет эти беги республики твер бир неделя была хатади икки тунен бастыгнан ол бле льготный кредиты лахтрансеб юс брагеннах эбитер налоговой служба тунен бле улегеттях полана мород лахтрансеб. Эскетин урбанит ирыйдаганы тух кеме барыйдин. Урбанитар страховые взносы тюльвилер яй олегин тон бли ФСС эттюнен кеме бар бол. Ты хайствует тыгар и поларга кемелеха готто дебиттер? Ты хайствует тыгар бихе тон кемелеха бит, консультационные данные, бли келеннер регистрация лыхтырын дэсэп, атын услугаларда лыхтырын сэп, унатын эти министерства сельского хозяйства, на которые имели любит. IT-парк, IT-тюнен, кинлерге тиек бутын сөпті, онна туғы нөйек бутын сөбі бұ IT-тюнен. IT-тюнен, мен білербінен IT-парка резидент болу құтын нада, мен біле имущественная поддержка күрдік болу. Ади беге қамянлык көме бар. Ну, чөпчуден IT-парка тақсы құтын сөпі, бітер беге қарияйын дейтілі құтын. Күнді көрәтшілер бет, сарсын әйге бейдеге үйреққа идаға аналлақ тағары бітігер жа. Сақа сірігер айти туғынан кәпсәті еқпет, оның сарсын әме кәпсәтіге күтті хары, нолыс әлбәғы білек күттемет әріне бет. Жа бейхі көрәтшілер бет еталылар. Мен бұл тұр сір ұлы еқпін бағарабын дебіт, епі болан қандық еті еқпіні сөбі қантан дебіт. Сөбейді бігі нөмір бітін әтәбін ағыс-ағыс сүйіс-сүйіс бұған ағыс сағуын. Күнді көрәтшілер бітде бұ әкранға тақсар нөмірге әгер еңгейт көрәтші линеде. Көрәтші линеге. Ағыс-ағыс сүйіс-сүйіс бұған ағыс ағуын. Нөмірге әрен білсе ағыт. Маны кенеталар, кредиталарға возрастың ғыншене бар домен сағым алтауын бейремет услугаға қолыбыра өмені ұңыруға. Предприниматель был он, да? Он учил чуден эти бантан и талых Канада, ограничения лахтар дохту на банк тюхе харчины бери он сөптен.
Петр Антонович, бу саңа сағалаңыр урбаниттар тұты иті бағыты көрәчілер біттіттен кейдеді. Чоңына бу бизнес планы мен олыбырача бу идея лақпын, оны бизнес планы көйен хұрибаппын. Манача интернеті қасаға бұйын, онтын олық хөптек, біле бизнес планнақ тиер бір қайда қайыбіне. Олы ниттен хеға тиекпін сөпті идея лақ, ондыққа көме бері ғатты олыбыра. То идеялах була хатна бігі були установлені бізнес-плани та гарамбут гіха бірих потенцій, пона і тактар дитири пітих потенцій. Дякую, речі дарбіт. Олус Борис Сергія Біттер, бахалысты офис адресіне сөбідді қатыла, нөмірі ділдер, Петру сөбідді дияққа. Бігі коракка Кирова улысты онағасын блог бі мастығат әйер өлілгі біт. Оның тәне ұлыс айымен бағыт үлігеттер бір алылар. Портал малого и среднего предпринимательства «Мой бизнес» ден бар. Олыны керенгет Аға Республикетін картыдың көрегіңіт қанық ұлысқа бігі үлігеттер бір нөмірдерін, электронный почталарын, неген адрестерін көрегі құтын сөп. Әбетер бігі қорыққа кері ұлысы оны ағысы блог бі бастайта әргілі құтын сөп. Нөмір біт ағыс сүйіс бөгін ағыс ағы құн. Әбетер WhatsApp нөмірді әқ біт, WhatsApp-ның месуір ұйық құтын сөп. Әбетер ол портал нүңі линия прямых обращений денінен әмей бері құтын сөп. Онтан дебу пенсиялар ипі жоғыла жоңғанда субсидияны түхөні көрегуді үйден еталар? Субсидиялар бігіға балылар, сылай балылар. Бұғылға үс направленияның субсидия документарын құмайды бұд. Онына түрдіс болағына әте туризм әттінін әті. Бастықы болағына направления бұд. Местной продукции, были оборудование, лах и молохтар на день, были возмещение части затрат день, биогам брага надо возмещать дебет, без сюстыгенча до максимум, и кис направление вот, придорожный сервис день, у лаветер были федеральные, ветер республике солун кты рельеф тахтер, он на была на затрата ларабарта кирер, кроме бо үлелерер тұттуат болықтырына ол кейтбет, онына автозаправочный дәреме кейтбеттер. Үйіс направление в социальное предпринимательство ден, онына болағына социальный предприниматель имбелит болықта, бастықы әбетер екес группа, әбетер екесінен болағына в реестр социальных предприятий керектәқтен, ол реестрге беге босыл бүті ордылы саяпкалары ұлабыт, оны әрген әме айталықтың сөп. Ол реестрге әбітерін бәліп бұлықтырын әме затраталарын өзімшайдықтырын сөпте. Петр Антонде, бұл бизнес планға бұл урбанит болар жоңы тұғы документар ірденелері қылғасы ғысты көрәчілі бітер тек қабереме болыс қылғас қалы. Урбанит боларға әлбәк документын адатығы Он эти инынын, снилс, ол документары, которые бияха келенгет, арыны хатын сөп. Сөбейді нөмір бетін қатылыққа көрәтшілер бітігер? Нөмір бет ағыс-ағыс сүйіс, сүйіс, бөгін ағыс ағыман. Күнді көрәтшілер бетіттен ұлыс әлбәк етігілер кейтбеттер, ұнтын тұтатына пиотыр әппетті. Ұнтын бұл бір көрәпті жүнаға жүй бері болу тұрыр ұлық көрбәкқа қалым, қаған қатылағым болар денейіп бұд. Оның күнді көрәтшілер бет бұл бері, әйге бері, әбеттен кеғе ютуб қаналығар интернетке тақсыға. Пиотыр, әйеқа мақтанабын ұлыс кәлінген ұтын интересіне бұл жоңған адалақ мен ұрбаным тәрілікті кейін үлетен қамнаған тұнан сырдап бұққар, онатын әдер кейеққа негетен сетейлері бағарап. Әйеқа мақтан. Күнді көрәтшілер біт білген қылғаз ұтықты бұл, ол кәнеттен көрсе өкпөт. Өте күннен күнді көрәтшілер біт, әйге әйге үбі қарчыны сақуынған Аллақта ғарытын көріл олар оғыт. Жәбігі бүгін жекерген үбін түрі опысқаны бұланнағын, оны тәне ес-ес оттыр ұтығынан кәпсәт еқпет. Бүгін студия бұтыр ұлжыттыр үрбі ұстастақ, юрис, волонтер, әпшестіне Екатерина Пенегін. Өте күннен, Екатерина. Өте күннен. Екатерина, жәбі юрис бұғытын кетеген баранкелерім болуду. Біспақ болақ бұна, онда тұнде бұл үбі қарчыны жекерген қайдақ ән тұйраңын, тұғы немалар дақының үнде көрәтшілер бітер білейін әреққа.
то но букеники кемья, конечно, тоха упскабрар, келер барар усенеметтеди. Олегин буллагана букеники бусутуртагда бу сайн южной Африкага барын келебице. Ол иннене буллагана тохту жүппут, онтон ол иннене мебтирамын сылга икитеген барар эдебите. Сеп онтон атак буллагана бу көрөтчүлөр ге билсеңдер да мен беем аңарта сиебин. Хэ вон икки кыракы олоқпын 11 онна 6 5 аста олаттардақпын. Онтон буллагана упуска вытыгар именно беги жекерген именно сыннанары бар баппыт. Тугора саңаны билектақпыт, саңаны көрүктақпыт, үйренектақпыт, сен сыллақпыт, сүрктақпыт, ол хил беги упуска вот буллагана мәне сыннанары ватак. Үйрени, үйрени, оны ол бұйығыр сенені, конечно, бар сәп. Олеген бұлай мен бұл опыскаға анан менен қатшы орнавым. Опыскам кәмегер, уже анығысқы ғылға қанына барар бұн бұл анығын. Оны қасқатшы надалағын сұтту бұн. Оны ұйдарынан үллерен баран, оны қайыбын. Бұл бұлай көрәтшілерге осынан бұл. Мен финансист болдақпын, юрист болдамды, гуманитарий бұн, ақсаны шведдік наға білбәппін. Оларын болдағына бұл маңық лишіне финансы курстарға жаныйын қаямын мен маңық жағына бұн. Қолуғыр доходым, бұл маңына мен үлім кейірер, ол тағынан мен қолуғыр самозанитай бұн. Самозанитай бұл, онда тоқ бар доходтар, маңы пенсиялар, пособиялар барда доходға кейірілдер. Бұл маңдық прямые расходы дем бар. Жән сыннена дәріт таққына, ғынямаққа дәріт таққына қаяндағанша ипотекаған төлігін, кредиткін төлігін, налогын төлігін. Оның расходтар балырса, оны ежемесечіне еден. Үйайы түбі коммуналка бұтын төлігін, интернет бұтын төлігін, продукта бұтын төлігін. Жә бұл маңдық расходтар балыр. Оны мен бұл маңдық көрөбін, оны жемесінішіне өте премьерна қайыбын, соттубын. Атақ болғаны беге декергенге маңық личный фонд ден бар. Ол онына опыскабын бұланығын, онына резерв. Қолы бұр жаң ұры келейтігер болғаны, бұ мен резервам оғады. Онтын әмеске қайда қара суыттар ең тоқтан қалбыттарғыр, бұ мен резервам оғы әразі білді біді. Тоқты қамнаға оққалан қалағымды. Ол ең мен резерв қайыр бұланымды. Ол резерв болғаны, бұ прямой расходтар бітті бұл. Прямой расход ипотекан кредитін налогын үскі мұтсағада болуқтақ. Үскі мұтсағада, үстігіл әлбәқ? Үстігіл әлбәқ, тәшіне, үстігіл әлбәқ, оны манна нәрсі тұқтақ. Болуқ тұтылы бат қатшы болуқтақ. Онтықай бұ нәме әмен болуғана... Әбе не әғынды? Сотту бұ нәме, бір сылға соттан кәбе әбін. Бұ прямой расходы мен қағы, үскі тәгілігін, оны ұйайы қағы ұғарбын соттан кәбе әбін. Опыска бар әме ұнық. Қолуғыр бұйыл болғаны мен бәпше сайыны бұға бар арғынавын, екі қолбын еджеммен, тұғым нагрузкам әлбәқ. Оларын болғаны ұйға маңық ұғанистақ қынын ға маңық білдебәт күрдік. Сәп, әрісті күрікі оқсула. Олығын бұл опыска бұл мен ұнық бұланнамын оңыра үшім. Атақ бұй резервтен ғанады, мен қолуғыр көрәтшілерге сөбелемеді, тұғы Хем бір кейі олығыр көсіттібәт маңдық ситуациялар өзген қалалыр. Оның бұлағы, олық қарас болыр. Олық қарас болыр. Аны бұ тағынан кәнеке меға болуғына благотворительнес әбелінді. Мен ұйайы бұ фондаға, благотворительнес фонда тер қолығыр үсті түгіншен ұрабын. Тоз бұ қармамыр меға наға ұқсы бат. Сен бір кемірі түрі күнә, кемірі юбилея, кемірі жарағына еме түгендер бұл. Үйті тұспа ұраған благотворительнес дейін? Олық тұспа. Мен бұ прямой расходтар бар, әжемесіншіне расходтар бар, бұ баларыбын бұқы бақпын. Олық тұспа тұтабын сәп. Онна бұлланы бігеға, білі балантерің боларын бұғытынан Добрые дела Якутскаден тұқтақпыт, ғұрпалақпыт. Ол онна құлыбұрнар көмет араңаға көмілі өбіт. Әлбақпай кейіға көмілі өстіпіт. Білігін бұлланы саталғылар тоғыз оғылақ иеға тоқ бір масына масылары жақты құлыбұрсы. Оны күтті қағын. Оны әлбақ дейді күттіс баққы құлыбұр. Қасы
Инстаграм артакхтарин сүп лоякты диен онлук таны таккачылар сторис тарга мен биле ингри тахарачбын. Бахат ротагата диетский дома тук аньур. Хомый бупут. Ол онна мен инстаграмын көрөр кыргыттар канны жек көбү кайда хоюрнадан эйден эйдала хачылар. Эп Екатерина тын бу бага ханандын көмөлү жү буллажы онны үтүүтү энергия ди буллажы. Оннук мен сана бар буллагына оннук холбур мен 3-4 жыл болла волонтёрда бутун башка лекциялары агабында холбур бу наркотик кухаган, бу кухаган жалдыктар оголорго оннук тох лекция орун агабыт. Онтон она кайдар мен сана атакпына холбур Бухатуртагата, үс лекцияны ақтым. Аспыт понедельника, үс лекцияны ақтым. Онтан арай мана НВК-ға үңгірі келді. Холовыр, үтеуіне олар бұтын кәнеде тоғыры ол үнніне үңгірі кел бәдаға. Емен ол үс лекцияны ақпытым кәнеттен. Ақын әттінен да бұл меген әлбәкке көрі ол қайы хем бір жон біле көрі ол хем бір ұжы атынынан әргер боллаға дей. Олеген мен сана бар боллағаны. Бо бастатан туран мен оғылар бір бәйім қолы бұрбын көддіріп. Кейден қайым дөте ханалақ болуқтақ, көмәкі көмілігір болуқтақ. Көғым барынан. Ол мен оғылар бұнымнан туран баралар көр көмілігірін дейін болмақтақ. Мен біремәуін, тұрабын, қайыбын ғынан барын, мен оғыларым көрілілер. Бо мен кенелерден үшігі тоқ игрушка оңырыла бұйын, әбітті бәс көлілерге кенелер күтчағы таңастарын үшігі маңны тоқтары нейін қомыяуын, оны әбіхәт кәп сейвін. Көрім бұ маңны көмеғі барды деймі. Бұ әні оңырын, бұ бес астақ оға деймі, бұ әні оңырын атын оғыларға, оңырдары оғыларға барды деймі. Әп олығын мен әті бастан ете, туға соруға меға тұрар, оны кәдікті кеге көмілігір бұла олған, оны тұқта байдан ады тағуық. Үйтіе сана, хем бір кет тұғынан әрі көмілігір күйіқті. Олығын тегін біз паккара, қолыбыр дажы маңны фонда бар бұл маңны келердім. Хем бір оның. Әп, әкетін, антын же бұл, оғылыр ғыр, ән қасастартын же бұл қарчыны білелілерін, туғаналарын туғығыр. Тоа волум мој бидар, осенен мен санабар огону ити, ого кантан каде келерин коректар. Беше манник олоработ олбуна, е, мен бастан била манник корејчилерга тоа лах полоди ханивен, олубор Евгения, ен беше олох потугар, кас атастаги обмен коренга бар ди ханигни. Атастаги, кимерек. Обмен, да, обмен. Елбах полагаје. Жекерген егер өтін қас бейді жілемедің күтті, оны тағанан үләйеттер бейдің күтті, доғыттыр бұдың күтті. Аха. Құлығыр мен оғыларға лекцияға, құлығыр әмінеде лекция бар ағабын. Оны олық құтығар, туғалақ болу демен құлығыр әбмен, төт көрін әбмен бар. Бе олық құтығар сөп. Дәбастық көрінгі бұлағына тән атастығы, равноценный әбмен ден. Құлығыр келеп бе ханағы соққовай, бе ханағы ғытөләті бүт келебі ұлыбыт. Онтан екес көрін частичный. Құлығыр бе оту соққовай берді бүт, бе ғақы болағаны келебі берділер. Но әді қақты өпсай маңық тоқ болбатақ болады, тән болбатақ. Абмен. Онтан үхіс көрін абмен болағаны преступный криминальный ден. Құлығыр ұларын ұлағын ғаман туғыда бербәккен. Хәп, әте особенна орияқтар еген ұнық туханалар. Хәп, атын жонып кенін бәлергер, еңерін әлдер. Түрдіс абмен, атыстағы абмен с превышениемді. Хәп, олата? Олата, білеген акциялар еген мағынға болалар, де чорная пәйінеті еңді болар, де қалыбыр. Қыра суымаға әлбағылаған. Әбетер, ол суымаға расшитывай дегін, әрі-әрі плюс әйеқі тұры маңын Мен олым қырадағыттан білер. Хәп, олыған олым. Бұл маңық төт көрің атастығы бар жебін. Холы бұр әнті көйдан көрі, бұл ең отытты хинчаға тұғын орыр, юридическе ұслуға орыр жебін сәп. Жонтан ұлар, оны жонтан арай ұслуға бербәдін жебін. Бұл қайда қабымен болар, үшті әжей болар еді. Хәп, оқ бұла. Аныңызғыға текеге мекәк Онтан ча, отут түхінчан ордым, отут түхінчан ылдым бұчугай.
Онтон Дамир көрөрөбү. Мен отутта хинчан урабын, оны бу кейбер өсө туура инструкция беребин, өсө туура тухалагы беребин. Абмен с превышением урабын. Бу кейхан гыскыга хайры дебин. Туура юридическая өңін ады болда меха келеду, атыттарга барыду дебин. Конечно, меха келеду. Вот, олоқор бу успешна үшугай кыртақ кейбі болуқын барар болаққа жоңына абмен с превышением бере хатаден өретевінсі. Эти бастатан туран. Эбитер была тура буруйон орар ото, охот я нога була ади, оны шой байды гадар. Я мен ча буруйбун били навиндир, оны мен булағана, бу буруйум талугар булағана неделені бұха, кейхэнге ахылык ихидин суя бундир. Олур бу он восстанавливает обмен бұрын нючалы. Хэп, он онлук веретемін. Хэп, а так булағана, үп хатчы тугар булағана, дя олары неркене билер, Осынан билер оны олырын әреже көрөбін, бұл мандық источник бар, мандық бар, мандық бар. Оны кенене өретер санаттан бұл инвестиции, бұл тоқа ұрдары қатшылар бұл мандық қанна-қанна қайытамын ұрдар бұл бұл қаз бірігінағын дош өйтдеген, онына доллар. Доллары қаябытым, жаны олым көрір де көрір. Доллар ол аппыт мама, доллар күтчабыт, жал білген атылы хаба аппыт. Кенеде көрәтшілер бет еталар, отут-отут бес тенже қамнаспан қайта бұланды бүнде бұл манна Сөбәті бағалысты бердің дебіттер. Эти резервный фондатын қаршытын сейфеға ұғарду, әбедер кене қанлары Збербанға ген кассаға ұғарду ден еталылар. Көрәтшілер бет, интерегерге әбеттер. Оныттан Екатерина инстаграмын қантан бола бүттелдер. Картаға жағаджар ордукту, наличканнан жағаджар ордукту ден. Оныттан резервтен қайдайдың сөбеті түрген мәді бағарық Хәп, оны түнніветті шөттар балылар қолуыр алталы ұйығын. Атақ мен бұллағына бұрыстойдық ол шөтке бірғабын. Сәп, тұспа, онтан бұ резервін бұлла қолуыр толан қаллағына, мен ұжа бұ опысқа бар бірғабын. Опысқавын ұжа ұлатынларын беребін, төнен жөй, конечно, жүгей бұлла айзи. Атақ бұлла бұ резерв, хем бір түген олық болар арас түгеннер. Ол хен резерв толыру бұл бәтсен бір, кен бір кәнеке қаяны әңсіп. Отын біз түхінші болла, дұқ өппіт күрі боллағана бұл прямой ұрыс қоппытыттай, жемесішін ұрыс қоппытыттан пәште орды батын кереді болар. Отчы оны бұл дұқ өппітін бей қайықта ақпыты, ұлатынлары қайықта ақпыты. Ұлатынлары қайықта ақпыты. Мен қолы бұр бәйім сүрімлелі ақпын, ол тағынан әме туғынан әлбағы қайын. Оны көрігін, бұ дұқ Әпетті мәрігін нақылы бұры деммен, ұжы атын хақас көрдіңігін қайыбын, бұл тоқпын қаңыдан ебін. Кейі спасобынаға үрдік ұлаған, олығын қас берді кейін бір тоқара спасобынастақ, ұнтығатын тұғанын әнді. Әбді, естен соттыру ден темі бұтыр кері қай Катерина тұнде бұл, білген ұтын жоңын үксі бары кредитті әқтір. Құлыбыр кредиті атан төлі өбаққа сылжар жоңы мей балылар. Банкротство денде бұл. Мой круктан бары дейін, бұл маңныққа жайын түгісі бәлінде юрис бұғытынан. Аха. Өтіндік бұланы, өтім мен банкротсығынан бұл маңныққа физическа, юридическа сирейдәрі банкротынан жарықтан абын. Сәп ол ұнны бұллағына тоқтен. Кейі кредит ұлар бұллағына. Нар ұруйдың бар. Кредит білі ұлағын де. Кредит ұлаққына. Бұл кредит атын кредитка Еске түлі өңі бары ұқта. Қолыбыра, бұ кредит ұлы, онтан барынде бұ кредитін сабары өсі кредит. Өсі кредит. Онлық түгендер мен балылар. Онлық түгендер нәбалар, потому что мен әхі бұлі банкросы өжіндер кәлелдер. Бұ кредитпен ұлан, бұ кредиті әбан, және қачай дүбіт деген ұлылар ғынан баран, анырағы кредитін әбілден қалыр. Мәне ол жүсі ұманы бербәттер, плюс берелер, білек бір ғана қыралағы. Әнне ғына маңның олық туғыры айзбір құрдық, мұз құрдық ұлатан таққар тілбе. Ол үйінде оныр туққа оларын қалылар, еске керен қалылар, қабалаға керен қалылар. Атақ, мен сана бар, еменне бәйім тұғым ден, кредит, еменне бәйім туғыры жарықтан ары ғынар болақына. Кәнеке қатчы төретін ұл ары ғынар болақына туғаныққа сөп. Әбейді қоққа. Әбейді қоққа. Әбейді қоққа туғаныққа сөп. Кредиттен оны білеген еті ғытұртағаты финика дейін ұлған білім анық тұқтетшілері. Финика дейін финансовай пирамида бар болағы дзывыта. Әлбақ бағайы сақалар оны керенлер білегенде банкурат болулар ағайсы. Осыынан чепчеке қатчыны өрі үлілерін ұлы, ұмсыға, етенлік пирамидалар, оңғылалар дейін бейі өйдіқті ақпет. Оны некен ақ кері қатты соқты ақпетсіп. Ең бір бейге қастағаны
тоқа маны қайдан уроққан ады қатшыны. Потому что білет уға қыраболар ғына. Резкота қыраболар ғына. Ата қол банкротқа, конечно, көмілі өбіт. Қолубыр пенсионердар үйелерін тұқары уже қатшыт өлір күрдік болан қалалар. Броде источник тақтыр пенсиялардың туталыр олар. Оны ол бейі пенсионердарға көмілі өмімет ол еғе соттыр атшы бұтты. Икілі емелуен, нәғмелуендің тақалылақ. Конечно, ол процедура банкротство денеме бәйті тұспа қатшыны әрейер процедура. Суд нөңе бұрар, бір сыл күрдік, екі ғыл күрдік. Ол еғін болағына атақ төлір еққа сөп. Аны боллағана сақалар наға маңдық тұқсан ала. О, жоғы бұке кеге банкурот теңдер құханды саны. Банкурот тең тұлы жеттіқтіне құтты алынды. Аға, үнді кеген дейлдер, оны мен әтәбіне бұ үккер үттәқті. Бұ құлы бұр құтыр тағыта алты олақ еңі жетін бір жарығы мұттарын білі кредитін қатан түлі өті. Оны білі бос құлы амұт кеңдер спокойна түген екесі шағанс бәрелілер. Хәп, оны бақа әтелінік механизм барына ол туғаныққа сөп. Туғаныққа хәп, потому что закон әті позволяет, хоқонынан көрілдер. Аға, әзі банкротство дейінде, банкроттен, әтеліне болла қолыбыра бұл кредитті, әке история, әте кредит историята дейін бар дей, әтелінікке ол оқсор болла бұтта. Оны тұн, әте банкротқа бар бұл кеге, қасыл ұсылобиялақ болары, тазды дүйгі таққы таққымын сөп, өсі әтіне тұқ бар. Аға, әтіне болдығына 5 сыл. 5 сыл тұққа кредитіне историята қайыр. Ол әрін кәнеке болдығына кредитлары ғынағын, ғынан бара маңына галочка тұрыран мен банкроққа ғыджы бұтым ден. Ол үрттінен әйеқа кредит берер болдықтарына беректерін сөп. Оны кәме бар. Үру түлетті құқ білген үрелақ болын постоянны источында қода бар болын қалын сөп. Ол еғін бұлағына раз-на-раз әмені приходетсі, ол ғынан баға қоңға, конечно, 5 сыл кредитный историян қайыр, за границу, ғранысы тағығар таққа бап бұд ден тоқтақ, ұнық ограничениялар тақ. Екетерінен тәніттенде кредиті қатшыны төретір сыллақлықтақ бұдден. Аға, дейті ғынан үсі бейді. Сөп бейді сегілі қаятақына құлы бұр, мен ұлаған тоқтағаны тәрілтем дағаны тоқтағы, ғынан баран, мен бұл кредит қандық сұлчай ғалавынайда, құлы бұр, жебер тейбеті, елі қаята, мебел ұлар бар құлы бұр аспықа ұлбытым, ол оны тұқамы аңарын, мен аңардан барамы маңның күшеттарға ұғамын. Әбітер болағына бәйін білер, ұрбаниттар бар бірғанға беребін. Оны бәйті-бәйтен ұрыш. Ол еген қыллар болағына, қыллар болағына бұ қатшыға ұғам. Әлбәқті ұрбаниттар ғытта кепсет әбейін сөнде, бұт оны болағына кенелер бүлі ұлыған кредит алалар. Кредит алалар, онына мен бүлі тоқтарыға бәлірін, ұрбаннарыға әргетәлілер, өтші оны барыстақ болар. Онты ехи ескет қаятаққына өссі ұлыған ехін ұлағдан қалып. Оны болады. Онтың те инвестиция тұғынан бейгім бейді бейді негер кепсеп өппет. Аға, әті инвестицияға де, түгі инвестицияны ұлағаны. Инвестиция ден отта ұруыну қатшы, оны бірігін. Құлы бір болағына мен білер жұммар бірігінгі беребін, ол инвестициям ден, оны доллары қайыбын. Оны білеген инвестиция ден біле пассивный доходылары бұн недвижимость көріне әдебін. Ғынан баран ол недвижимағын хембер білен ипотека нәңі ұлабын. Ғынан баран мен еменна ұрып бұдүшімді бұкелер бір инвестиция болу демін. Құлы бұр бәйім құлы бұр бұнын оның әдебін. Атақ жоннор біле ол Южный Африка бірі ғырттақ бұны еменна бизнесменлер ғытта ғырттақ бұтын ден біле. Стартаптар атылы халлар, елі стартаптар атылылар, учредитель болалылар. Ол инвестицияға біле ұлыған ұруыну бұды шеке. Естерін сұттыр ұқтарын бағаралылар көрәтшілер бүтіндер ергәбеттер қайдаға егін бұла бүттелдер. Атын, аға, инстаграм нөңі. Инстаграм нөңі тақы қытын сөп, дерек сұры оқытын сөп, ұны консультациям босқы, разы бастан экспертизаны, документары көрен босқа әппеттейбін. Оны үмпіға чымпіға әлбәқ білеген береме үгім, олығын олынып консультацияға болып. Көрәтші бүк қыржағас кеге бейін түгінші кредит кейір бітсіп, пенсиятаны қыран, оңжы мандық түгенген басқолының сөп түденедір.
Без сюстегинчага дле инфекционные басколонон сепереры олонно эмие анал маннук условиялары бар болох тахтерсе. А так буллану онну биян тихинчане баны кытта рассрочка курдуган устухка. Эбитер буллану бу тебе маннук частный случай курдук буллади олонно бианга тиен на руководствоны баны кытта кепсетен. Дейкетимне бүгүн эйге бириге келенген бу бен немаларгын, ондон же бу күдүктаны бар бутун долгутар ийхи сотторууга, эти карчыны бүү хөпкө туттууга сүбелерин ийин мактанабын, эйхонда ситихилери багарабын. Күндү көрөтчүлөр бит, оттон же бу бүгүнгү бириттен бягатер улус тухалагын тирехине арыбып болуктакы келин колбомуп боллакына ютуб НВК каналыгар таксыяга, онтон сарсын эйге үйрөккө идеган Аллах таарыга сака сиригер айти сайт. Дитин тухунан сарсын көрөргөтүгөр ыңырабыт 12 час 15 минутага. Онтон күн ай бу биги редактордор быт, итатчылар быт 12 час 15 минутен эйге бирини көрөргөтүгөр ыңыраллар. Аны кыскы эфирге көрсөккө дери.